Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Паянхи кун сирӗн кӑмӑл-туйӑм, ҫанталӑк пӗтӗмпех ырӑ та кӑмӑллӑ пултӑр. Паллах, кун мӗнле иртесси чылай чухне вӑл хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та кӑмӑл-туйӑма ирӗке ярса ырӑ шухӑшсемпеле ҫӗнӗ куна пуҫлама васкӑр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара юлташӑмӑрсем утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗ эрнекун. Ҫавӑнпа та эрнекун саламӗ эрнелӗх ҫиттӗр тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир сире Чӑваш наци телевиденинчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам ӑсатса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Чӗрене ют ҫын кӗреймӗ, ҫакна ун ҫине ҫӑра. Вӑрӑта уҫма пӗлеймӗ ун ҫимӑн алӑра. Йӑл кулса тиветрен ҫулӑм, эсӗ эс ман чӗрере. Ах, тинех ҫуралчӗ туйӑм, туртӑнать чун сан енне. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Сассуна килӗштеретӗп, илӗртет сан кӑмӑлу. Саншӑн ухмаха еретӗп, ҫиҫӗм евӗр юрату. Пӗр сана савӑнтармашкӑн эп упрана туяма. Хӗр эс чӗреме тархасшӑн хӑна мар хуҫа пулса. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Эп сана шырарӑм, тупрӑм хамӑн телее тинех. Пӗр сана саватӑп чунӑм, манӑн ӑраскал эсех. Ӗмӗрех сана сӗнетӗп хамӑн чӗрене чуна. Сансӑр пурнӑҫ ҫук пӗлетӗп, пирӗн мӑшӑр пулмалла. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна ку паллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Юрату вӑл асамлӑ, юрату вӑл черчен, юрату вӑл хӑватлӑ, юрату вӑл. мерчен. Юратӑр пӗр-пӗрне чи хӗрӳ туйӑмпа. Чӑнах та юрату сӑмахӑн пӗлтерӗшӗ анлӑ. Ку вӑл мӑшӑр, аттепе анне, ачасем, ҫуралса ӳснӗ тӑван кил, тӑван вырӑн, тӑван кӗтес, юратнӑ ҫӗршывӑмӑр, тус-юлташсем тата, паллах, тӑван халӑх культури. Тӗп-тӗрӗс калатӑн, Ваня. Эпир паянхи калаҫӑва тӑван культура юратӑвӗ пирки калаҫӑвӑр паянхи эпир кӑларӑмра. Акӑ Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗпе Чӑваш наци музейӗ чылай ҫул килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне ку ҫыхӑнусем тата та тачӑрах пулӗҫ. Ҫакна тума икӗ енлӗ килӗшӳ татнӑ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекураҫӑсем айтӑр-ха ҫак сюжетпа паллашар. Мӗнлерех-ха вӑл килӗшӳ тата Питӗрти этнографи музейӗ те мӗнлерех-ха вӑл? Апла пулсан тархасшӑн сюжет. Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн культурине, ун кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – таврапӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Питӗрти этнографи музейӗ методика центрӗ пулнӑ май малашне наци музейӗнче тӑрӑшакансем унта иртекен вӗрентӳ программисене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Тепӗр енчен, пирӗн пата этнографи музей ӗҫченӗсем пирӗн пата килсе пирӗн музейра ӗҫлекенсене вӗрентме пултараҫҫӗ. Тепӗр ен ӗнтӗ вӑл ку туризм енӗпе ӗҫлесси, пӗр енчен ачасемпе, сӑмахран, пирӗн ачасене кунта илсе килме пулать, Питӗр школьникӗсене пирӗн пата илсе килме пулать. Ку вӑл «Живые уроки» федераллӑ программа енӗпе ӗҫлеме пултаратпӑр эпир. Ку енӗпе этнографи музейӗ ӗҫченӗсем пире калаҫ, сирӗнтен те вӗренме пулать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех икӗ ен пӗрлехи каталог кӑларма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑн малтанах чӑваш тӗрриллӗ тутӑрсем пулӗҫ унта. Сӑмах май, этнографи музейӗнче ҫеҫ чӑвашсен икҫӗре яхӑн тутӑрӗ упранать. Ку музейра пур тӗрлӗ экспонатсем, ун пек экспонатсем пирӗн Чӑваш наци музейӗнче те ҫук темелле. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗнрен маларах пуҫтарма пуҫланӑ ҫав экспонатсене. Паллах, там та питӗ уникальный тӗрӗсем пур, уникальный тумсем пур. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха. Икӗ енлӗ килӗшӳпе ҫыхӑннӑ пӗрлехи ӗҫе пуҫласа кӗркунне Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ. Хӑнасем чӳк уйӑхӗнче Чӑваш тӗррин кунне ирттерме пирӗн республикӑна килсе ҫитӗҫ. Мӗнле пуян чӑваш тӗрри, унта пин-пин ҫулсен йӗрки. Йӗрри ҫак йӗркесен авторӗ чӑваш халӑх поэчӗ Ваҫлей Давыдов-Анатри. Чӑнах та чӑваш тӗрри сӑввинче вӑл пирӗн тӑван халӑх иксӗлми пуянлӑхне чӑваш тӗррипе савӑннине кӑтартать. Унпа мӑнаҫланнине кӑтартса шӑрҫалать ҫак йӗркесене. Чӑнласах та ҫаплах тӗрӗре аннен ачаш юрри, тӑван ял-йыш, ака-суха сасси, илемлӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Тӗрӗ вӑл чӑвашсен чи авалхи искусствисенчен пӗри шутланать. Чӑваш тӗррин илемӗ такам чунне те илӗртме пултарать. Чӑваш халӑх тӗррине тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Чӑваш чунӗ яланах хитре патне туртӑннӑ. Тӗрӗ ӑсталӑхӗ уйрӑмах вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Ӗлӗкхи тӗрӗсем пире хӑйсен илемлӗхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ. Вӗсене ҫынсем тӗрленнине ӗненес те килмест хӑш-пӗр чух. Вырӑссен паллӑ тӗпчевҫи Петр Паллас ҫапла каланӑ чӑваш тӗрри пирки. Кӑвак, хӗрлӗ, хура тӗссемпе тӗлӗнмелле тӗрӗ тӑваҫҫӗ тенӗ. Ҫапла, чӑваш тӗрринче чӑвашӑн иртнӗ кун-ҫулӗ упранать. Чӑваш тӗрри ытти халӑх тӗррисенчен кӑткӑс, илемлӗ, тӑпӑл-тӑпӑл тата хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Ӗмӗрсем иртсен те чӑваш тӗррин илемлӗхӗ ҫухалмасть-ха. Чӑнах та, мӗншӗн калар-ха, акӑ эпир Чӳк уйӑхӗн ҫирмулттӑмӗшӗнче халь чӑваш тӗррин кунне паллӑ тума тытӑнтӑмӑр. Ку чӑнах та ҫак питӗ пӗлтерӗшлӗ уяв. Ҫак унччен каларӑмӑр, ҫак тӗрӗсенче чӑвашӑн историйӗ, кун-ҫулӗ упранать. Вӑл мӗнлерех пурӑннӑ? Акӑ каларӑмӑр ӗнтӗ, унта хӗвелӗ те, чечекӗ те, ака-суха ӗҫӗсем те, уявӗсем те пӗтӗмпех ҫак тӗрӗсенче упранаҫҫӗ. Чӑнах та Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫакӑн пек пире. Хӑйне евӗрлӗ уяв парнеленшӗн ҫулсерен ноябрь уйӑхӗн 26-мӗшӗнче халь эпир чӑваш тӗррин кунне уявлӑпӑр. Ахальтен мар, шӑп та лӑп ҫак кун чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 1914-мӗш ҫулта совет самани вӑхӑтӗнчи паллӑ тӗрӗ художникӗ Чӑваш Енри ӳнер халӑх промыслисенчи чӑваш алӑ тӗррин йӑлисене сыхласа хӑварма пултарнӑ Екатерина Ефремова ҫуралнӑ. Ахальтен мар ҫак куна суйласа илнӗ те. Чӑннипех те питӗ пӗлтерӗшлӗ, сӑваплӑ уяв тесе шутлатӑп эпӗ ҫак чӑваш тӗрри кунне. Чӑваш тӗрри ҫине калаҫас пулсан, Ксюша, чӑнах та, чӑваш тӗрринче пӗр тӗрри те ахальтен мар. Ҫапла. Кашни тӗрӗн палли вӑл пирӗн тӑван халӑхӑн ӗлӗкхи авал историпе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗс. Но ман шутпа кашнин килӗнчех арчара ҫак тӗрӗсемпе хатӗрленӗ тумтир, ӗлӗкхи тумтирсем вӗсем пурах пуль тесе шутлатӑп. Ҫакӑ вӑл шӑпах вӑл пирӗн тупра, ӑна упрамалла, вӗсене яланах пирӗн май килнӗ таран тытса упраса тӑмалла. Е майсем ҫукрах пулсассӑн, паллах, музейсене кайса парсан та ним те пулмасть уншӑн. Вӑл ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Ну, халӗ вара пӗчӗккӗн илемлӗ юрӑ патне те куҫма вӑхӑт ҫитрӗ пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та пирӗн эфирта Полина Борисова чӑваш такмакӗсемпе кӑмӑла уҫӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Хоп! Ташлама юрать. Ҫеҫке пулса ҫӳҫӳ ҫине вӗҫсе ӳкессӗм килет. Чӗкеҫ пулса сан чӗрӳне яма ҫаврассӑм килет. Ик куҫунтан куҫ илмесӗр пӑхса тӑрассӑм килет. Хам юратнӑ пек виҫесӗр юраттарассӑм килет. Шӑпчӑк пулса вӗҫсе пырса ытамна кӗрес килет. Иксӗмӗр те пӗрле пулса ӗмӗр пурӑнас килет. Эх, савниччӗ, савниччӗ те тӑсса купӑс калатчӗ. Вӑл калатчӗ, эп ташлаттӑм ҫавна юратуллӑччӗ. Сикӗр, сикӗр шывалла, шыв сирпӗнсе тамалла. Ташлӑр халӗ ташшине те ҫын тӗлӗнсе тамалла. Ши, ши, ши вара, ҫумӑр ҫавать ши вара. Эпир кунта ташланипе намӑс пулать ши вара. Мамӑнча хутаҫҫӗ-ши, ма вӗри тӑваҫҫӗ-ши, ырлӑх ҫинчен хурлӑх курма ма качча каяҫҫӗ-ши? Ҫӗнӗ мода юбка вӑрӑм касса кофта тумалла, савни пире иксӗмӗре пӗр хушамат ҫырмалла. Ваттӑн ларса авӑнмасан трантас тесе калас мар, куҫран пӑхса йӑл кулмасан савни тесе калас мар. Эп Розӑна юратап, шуррине мар хӗрлине, эп савнине юратап, ӗҫченнине хитрине. Аттене те хывман эп, аннене те хывман эп, Шупашкарти артистсене кукамӑшне хывнӑ эп. Аня савни яра пар, яра мени хама мар, кунта утӑ ҫулни мар, пилӗк ҫурӑм авни мар. Уҫланкӑри ҫеремре 70 тӗслӗ чечек пур. Ҫакӑ вӑйӑ картинче чун юратнӑ савни пур. Савни сарӑ та пулать, савни хура та пулать. Сакӑр савни хушшинче миллионер та пулать. Пантӑр-пантӑр параппан калаттарса пӑхар-ха. Ҫакӑ ялӑм каччисене ташлаттарса пӑхар-ха. Пантӑр-пантӑр параппан калаттарса пӑхар-ха. Ҫакӑ ялӑн каччисене ташлаттарса пӑхар-ха. Чӑваш халӑхӗ пуринчен те маттур пулнине тепӗр хут Полина Борисова ҫирӗплетсех кӑтартрӗ. Чӑнах та, чӑваш вӑл тӗрлеме кӑна мар, вӑл юрлама та, ташлама та, ҫав вӑхӑтра такмакласа юрлама та, евитлесе калама та пултарать. Унӑн, калатӑп-ҫке-ха, халапӗ-юмахӗсем, юрри-ташшисем вӗсем кашнинех чуна илӗртеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех, паллах, чӑваш халӑхӗ вӑл, тен, маларах ҫутта тухман пулсассӑн та пурпӗрех унӑн культури вӑл питӗ вӑйлӑ аталаннӑ, иксӗлми. Пирӗн хамӑр енчен, хамӑр чӑваш енчен паллӑ та мухтавлӑ ҫынсем чылай тухнӑ. Паянхи кун та вӗсем пур, вӗсем тата ҫавӑн пекех историре палӑрнӑ хамӑр патра ҫуралса ӳснӗ ҫынсене эпир паянхи кун та астӑватпӑр, вӗсен ячӗпе мухтанатпӑр. Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем пирӗн ентешӗн сумлӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ку, паллах, пирӗн ҫак илемӗн авторӗ Петр Егоров архитектор. Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ. Ҫапла, совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ пулин те, паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнать. Ҫак кунсенче чиркӗве кӗлтуса, тасатса сӑвапларӗҫ те. Апла пулсан сюжетпа та паллашма вӑхӑт мӗнлерех-ха вӑл? Ҫак чиркӳ Петр Егоров архитектор пирӗн ентеш хӑпартнӑ чиркӳ. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Турра ӗненекенсен, курма килекенсен чунне лӑпланма пулӑшать вӑл. Чылай ҫыншӑн асӑннӑ чиркӳ Турӑран пулӑшу ыйтмалли сӑваплӑ вырӑн пулса тӑрать. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл ентешӗмӗрпе мухтанмалли ҫурт та. Вӑл храм пирӗншӗн питӗ сумлӑ, хӑватлӑ вырӑн. Эпир унта ҫӳрепӗр. Пирӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Арсеньевич Золотов каласа хӑварчӗ. Ҫакӑнта чӑвашсемшӗн вӑл пултӑр сумлӑ вырӑн. Ҫуралать чӑваш, кунта килмелле. Авланать или качча каять ҫакӑнта туйне тӑнӑ хыҫҫӑн венчетлӗ тӑвас пать. Урӑх ҫӗршыва, урӑх пурнӑҫа каять. Ҫакӑнтан каймалла пултӑр тесе вӑл пире каласа хӑварчӗ. Халь эпир кунта ҫӳрепӗр, хавхаланатпӑр. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ чаплӑ, сумлӑ вырӑн. Петр Егоров Етӗрне тӑрӑхӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Каярах вара Дадиани ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Паянхи кун архитекторӑн ячӗ сумлӑ ӗҫсенче упранса юлнӑ. Ку чиркӗве 222 ҫул каяллах уҫса сӑвапланӑ пулнӑ. Пӗр ӗмӗре яхӑн ӗҫлемен хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе тума вырӑнти меценатсем, хастар чӑвашсем нимене пухӑннӑ пек пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗ. Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӗвӗн пӗр чанне паллӑ архитектор ятне панӑ. Егоров чанӗ е чӑвашсен чанӗ теҫҫӗ ӑна чиркӗве килекенсем. Чансен янравӗ кулленех кунта килен-каяна сӑваплӑ вӑй, ҫураҫулӑх парнелет, палӑртаҫҫӗ кӗл тума килекенсем. Чӑннипех те хамӑр сумлӑ ентешсемпеле эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Паянхи кун та Петр Егоровӑн Петр Егоров архитекторӑн ячӗ Питӗрте пысӑк вырӑн йышӑнни вӑл пире ҫав тери савӑнтарать. Чӑнах та. Паян вара туссем утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗ эрне кун, паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Ҫапла пулсан халех кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра спорт журналисчӗсен уявӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра палласа илме ҫук вӗҫекен объектсен кунӗ. Лена юханшывӗн кунӗ. 1966 ҫулта Шупашкарти пир-авӑр комбинатне Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. 2004 ҫулта Олимп стадионӗнче ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен пиллӗкмӗш спорт вӑййисем иртнӗ. 2006 ҫулта Тутарстанри Аксура чӑвашсен пӗрремӗш халӑх поэтне Николай Полорусов Шелепие халалланӑ палӑк уҫнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Турханта 1921 ҫулта чӑваш халӑх тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Петр Сизов ҫуралнӑ. Йӗпреҫре 1960 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Валентин Федоров кун ҫути курнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнче 1924 ҫулта физикӑпа математика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Петр Перепелкин ҫуралнӑ. Комсомольскинче 1958 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Сергей Лукиянов кун ҫути курнӑ. Кунран-кун рубрикӑпа паллашӑмӑр. Чӑнах та, пирӗн пурнӑҫ вӑл кунсенчен тӑрать. Кун вара мӗнле иртесси вӑл чылай чухне хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та чи малтанах каҫ пулсан пирӗн ыранхи ӗҫсен списокне тумалла пек туйӑнать. Е ирхине вӑрансан каҫхине ӗлкӗреймерӗр пулсан паян мӗн тумалли пирки шутламалла пек туйӑнать. Вот ахальтен каламан пулин те чӑвашсем ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ тесе. Ахальтен мар. Мӗншӗн тесессӗн ирпе ирех вӑранса чылай ӗҫе пурнӑҫласси вӑл питӗ пысӑк шанӑҫ пек туйӑнать мана. Чӑнах та кунӗпе ирттермелли ӗҫсене каҫран палӑртсан тӗрӗсрех пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗсен тепӗр кунне пурнӑҫлама ҫӑмӑлтарах. Ҫапла, ҫак ӗҫсен списокне хатӗрлемелле. Ҫапла вӗт-ха, Ваня? Ну, чи малтанхи пӗрремӗш ретре вара яланах калӑплӑ, калӑпӑшлӑ, пысӑк, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене ҫырса хумалла. Каярахпа вара пӗчӗкрех ӗҫсене палӑртса хумалла. Мӗнле пулсассӑн та, енчен те куна тухӑҫлӑ ирттерес тетӗр пулсан, пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлӑр. Енчен те вӑл чӑннипех те питӗ калӑпӑшлӑ пулсассӑн, ӑна темиҫе пая пайласассӑн та аван. Юлташсенчен, тӑвансенчен те пулӑшу ыйтма именсе ан тӑрӑр тесе калас килет. Пӗлетӗн, Ксюша, ҫак палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫласа пынӑ май чун савӑнать. Апла пулсан эпир паянхи куна ахаль ирттермен. Чӑнах та ҫапла вӗт-ха. Тӗп-тӗрӗс калатӑн, Ваня. Ну тата ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те атя-ха, Ваня, саламлар. Эпир вӗсене вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, юрату, телей, ӑнӑҫу. Туссемпе юлташсем яланах вӗсене савӑнтарсах тӑччӑр. Ҫемьере те, килте те яланах килӗшӳпе ӑнлану хуҫаланччӑр. Мӗн ӗмӗтленсем яланах пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр, сывлӑх пултӑр, сывлӑхран хакли ним те ҫук. Сире халласа юрӑ парне пулӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, икӗ куҫӑм курнӑ чух, ал-ура ӗҫленӗ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савӑнма пӗлнӗ чух, чӗрем тапнӑ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, уявсем кӗрленӗ чух, юрӑсем юрланнӑ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, ыр ӗҫ тума май пур чух, пурӑнма вӑй-хал пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Ҫук, ҫук! Сурӑхсем паян ӗмӗтсем хушшинче ҫухалса кайма пултараҫҫӗ. Анчах та хӑвӑр ӗҫлӗ ҫын пулни пирки манма кирлӗ мар. Отчетсене малтанах хатӗрлесе хурӑр, мӗншӗн тесен пуҫлӑх сире хӗрхенес ҫук. Вӑкӑрсем сӑнпа та, чунпа та питӗ ҫамрӑк. Анчах та вӗсем паян ватӑ ҫынран та манӑҫлӑрах пулаҫҫӗ. Хӑвӑрпа хӑвӑр хирӗҫӳсене ан кӗрӗр. Йӗкӗрешсем паян хӑйсем валли ҫӗнӗ юлташ тупаҫҫӗ. Вӑл сире ҫӗнӗ пуҫарусем тума хавхалантарӗ. Юратура та ӗҫсем йӗркеллех пулӗҫ. Раксене ҫӑлтӑрсем хӗвеллӗ кун пуласса шантараҫҫӗ. Ку вара, паллах, ҫанталӑк пирки мар, сирӗн кӑмӑл-туйӑм пирки. Инҫе ҫула тухма ан васкӑр. Арӑслансен паян хӑйсен таврашӗнчи ырӑ ҫынсене хӑратса ярас мар тесен хӑйсен те ырӑ та сӑпайлӑ пулмалла. Укҫа-тенкӗ енчен тинех ӑнӑҫу кӗтет. Хӗрсене паян ӗҫре тӗрӗслевсем тата хут ӗҫӗсем кӗтеҫҫӗ. Пӗр кӑсӑклӑ ҫынпа паллашма пултаратӑр. Ҫак паллашу хыҫҫӑн сирӗн шӑпа аванах улшӑнма пултарать. Тарасасем паян хӑйсен тахҫанхи пӗр ыйтӑвӗ ҫине хурав тупаҫҫӗ. Ӗҫре чылай ӗҫ пулсан телефона вӑхӑтлӑха сӳнтерсе хуни аванрах пулӗ. Ҫынсен пурнӑҫне сӑмсана ан чикӗр. Скорпионсен паян хӑйсене килӗшмен ӗҫе пурнӑҫлас пулать. Апла пулин те епле йывӑр пулсан та пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерес пулать. Сывлӑха упрас тесен хӑвӑр мӗнле апат ҫинине сӑнама тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсене паян лӑпкӑ кун кӗтет. Сире туссем тата тӑвансем канашсем панӑшӑн ан тарӑхӑр. Вӗсем сире питӗ кирлӗ пулма пултараҫҫӗ. Активлӑ канма тӑрӑшӑр. Тукаҫакисене паян ӗҫ картлашки тӑрӑх хӑпартма пултараҫҫӗ. Чышкӑсемпе виҫӗнес кӑмӑл пулсан та хирӗҫ чӗнекенсем ҫине йӑл кулӑпа пӑхӑр, хӑвӑра алӑра тытӑр. Шывтӑкансене паян юлташсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулать. Тӑвансем вара сиртен канашсем ыйтма пӑхаҫҫӗ. Йывӑр пулсан та ҫывӑх ҫынсене пулӑшмашкӑн май тупатӑр. Вӗсем вара сире уншӑн тав сӑмахӗсем каласа пӗтереймеҫҫӗ. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем шантарнӑ тӑрӑх питӗ хаваслӑ кун кӗтет. Ӗҫре йӑлтах ӑнӑҫлӑ пулӗ. Ҫавна кура енчӗк те самаях хулӑмланӗ. Кивҫен илнӗ туссем укҫана каялла тавӑрса парӗҫ. Тепӗр хут сывлӑх сунатпӑр сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ те пуҫланчӗ. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов тата Ксения Алексина. Яланхиллех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче пирӗн патра хаклӑ сумлӑ хӑна. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин искусствӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ҫеҫпӗл Мишши, Петр Осипов ячӗллӗ литература, журналистсен Ҫемен Элигер, Иван Яковлев ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин писательсен, журналистсен союзӗн пайташӗ, Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Арсений Алексеевич Тарасов. Арсений Алексеевич, сывлӑх сунатпӑр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир, ну кунӗ те ҫав тери паян ырӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, Арсений Алексеевич, сире чи малтанах ирӗк парсамӑр юбилей ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама чӑнах та нумай пулма ҫакӑ эсир ҫулне калама юрать пулин те 65 ҫулхи ҫавра. 85 тесен те хирӗҫ мар. Ҫапла, ҫавра юбилее паллӑ турӑр. Ҫавӑнпа та Арсений Алексеевич сире саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ӗмӗт-тӗллевӗрсем яланах пурнӑҫлансах пыччӑр, ӗҫре яланах ӑнӑҫу пултӑр, ҫемьере те яланах килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр. Тавах сире. Ну, Арсений Алексеевич, паян кӑмӑлӑм сирӗн пултарулӑхпа кун-ҫулӑма тишкерме хистет. Ҫавӑнпа та калаҫӑва куҫнӑ май эсир шӑрҫаланӑ пьесӑсене, хайлавсене, сӑвӑ-юрӑсене вулатӑн та, итлетӗн те, куҫҫуль тухать, тарӑн шухӑша каятӑн. Пьесӑра, калавра эсир чӑн пулнине е шутласа кӑларса ҫыратӑр, тен, хӑвӑр пурнӑҫран илетӗр, Тен, сирӗн фантази шайӗ ҫав тери вышкайсӑр? Тӗрӗссипе каласан, эп тӗрӗс, вот пурнӑҫран илсе, вот пурнӑҫра мӗнле пур, ҫавӑн пек илсе ҫыракан ҫыравҫӑсене ытлашши хакласа каймасть. Мӗншӗн? Ҫыравҫӑ вӑл профессионал пулсан, ӑна фотограф калӑпӑр, мӗнле ӳкерсе илет, ҫавнашкал калӑпӑр сӑмахран. А ӳнерҫӗ художник калӑпӑр. Вӑл ҫав ӳкерчӗкех сӑрласа, курса, ҫав илемне тата та вӑйлатса тетпӗр, темле шухӑш, туйӑм кӗртсе. ҫырса кӑтартать. Ну, эп тем те калӑпӑр, каламас пурнӑҫран ҫав тери хам шухӑшласа кӑларса эп ҫав тери пысӑк профессионал тесе. Ну, мӗнле Господь. Анчах та профессионал. Пирӗншӗн эсир профессионал Арсений. Ҫук, ҫыравҫӑ пек эп хама нихҫан та ҫыравҫӑ теместӗп. Мӗншӗн вӑл чӑнласах та професси вӑл. Вот калӑпӑр сӑмахран, эсир пӗр-пӗр камин хӑвӑр коттеджсенче унта особнякра камин тӑвасшӑн. Эсир кама чӗнетӗр? Кирпӗч хума пӗлекене кӑна мар-ҫке-ха. Кӑмакаҫӑ. Чӑн-чӑн профессионала чӗнетӗр. Эп мӗншӗн тепӗр чухне вӑрҫӑна, тарӑха, хама та мӗн тӑвап калӑпӑр сӑмахран. Эпир хамӑра вот писатель, ҫыравҫӑ, профессионал тепӗр калӑпӑр сӑмахран. Эпир те ҫав камин, хитре кӑмака е хитре япала ӑсталама пултаракан, е мӗн те пулин тата урӑх япала калӑпӑр, ҫын валли тӑват пулсан, эпир те хӗрак унта сӑвӑ ҫырапри, калав унта калӑпӑр сӑмахран, пьеса унта. Ҫавӑн пекех профессионал пулса, чӑнласа ӑста пулса, эпир те вулакана паратпӑр хамӑр ҫырнине. Ҫавӑнпа а ҫав енчен пулсан калӑпӑр сӑмахран, эп хама ытлашши ҫыравҫӑ теейместӗп, мӗншӗн тесен вӑл чӑнласах професси пулмалла, ӑна вӗрентмелле ҫамрӑксене калӑпӑр. Художниксене, артистсене, кӗвӗлекенсене, юрлакансене пурне те вӗрентеҫҫӗ, ҫыравҫӑсем калӑпӑр ниҫта та вӗрентмеҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс мар. Маршпа вӑл мӗне. Ну, ҫырасси ҫинчен кӗрсе кайсан. Ҫырасси ҫинчен калаҫас пулсан, вӗренсе тухсассӑн та, анчах та каллех вӗт-ха авторӑн унӑн таврари ҫынсене сӑнама пӗлмелле. Эсир унчченех каларӑр, пӗр-пӗр лару-тӑрӑва сӑнарлӑн, хитрен, илемлӗн, чуна пырса тивмелле кӗрсе каймалла. Ҫырмалла. Чи кирли вӑл курма пӗлни, илтме пӗлни. Ҫыравҫӑ пулан пулсан, калӑпӑр сӑмахран, ну, ҫыравҫӑ кӑна мар ӗнтӗ вот, ҫавнашкал, мӗнле Господь, тепӗр ҫын валли мӗн те пулин тӑвакан ҫын, калӑпӑр сӑмахран, пӗлмелле-ха, леш ҫынна мӗн кирлӗ, калӑпӑр сӑмахран. Мана хӑйӗнче Виктор Немцев, вӑл художник, питӗ лайӑх художник вӑл, вӑл мана каланӑччӗ, мӗн тесе, вот ак кунта пӑхан калӑпӑр сӑмахран, ну, куран пӗтӗмӗшле. Хитре йывӑҫсем, унта калӑпӑр сӑрт-ту, унта шывӗ, тата унта темтепӗр. А курма пӗлес пулать тет. Чи кирлине курмалла. Вот тӗппине уйӑрса илмелле. Уйӑрса илмелле. Ну, ҫырасси чылай япала пуҫран тухнӑ ӗнтӗ вӑл. Но вӑл пуҫра мӗнле? Манра вӑл темле пӗчӗккӗн пуҫтарӑнса пынӑ, калӑпӑр. Курнӑ, илтнӗ, шухӑшлан. Хӑвӑнра мӗнле Тишкеретӗн ҫак лару-тӑрӑва. Мӗншӗн ун пек, мӗншӗн мӗне пулать, тем тепӗр. Вот ҫавнашкал ҫырнӑ вӑл тӗрӗссипе каласан темле ыйтусем ҫине хуравлани вӑл. Ма ун пек-ха пурнӑҫ калӑпӑр, ма-ха ҫыннӑн асапланмалла, ма-ха калӑпӑр сӑмахран илемлӗ, хитре юрату пулмасть калӑпӑр сӑмахран. Ну, ҫав ыйту ҫине хуравлани. Эп шула вулакан та калӑпӑр сӑмахран. Вӑл юратнӑ, пӑрахнӑ темскер сюжетне кӑна мӗн тумасть вӗт-ха. Вӑл шӑпах ҫав хӑйӗн чунӗнче темле ҫуралнӑ ыйтусене хурав шыраса вулать вӑл калӑпӑр сӑмахран. Тен, шӑпах ҫак йӗркесенче вӑл, тен, хӑйӗн ыйтун хуравне те тупма пултарать? Ну, калӑпӑр сӑмахран, ну, мунча кунӗ курман. Явна каламасть пӗтӗмпе пурнӑҫран шутласа, пуҫран шутласа кӑларнӑ тесе. Ну, каламасть пурнӑҫран та илнӗ тесе вот пурнӑҫра. Пӗтӗмпех пӗрлештернӗ. Пӗрлештернӗ. Ман хамӑн аннен шӑпи вӑл кӑштах пур унта калӑпӑр сӑмахран. А мӗнлерех шӑпа килсе тухнӑ? Ну, вӑл, вӑл кунта мунча кунӗнче те унта, ну, карчӑк амӑшӗ унта пӑтранать вӑл. Ман та анне, вот сире каласа парап калӑпӑр сӑмах. Ну, мӗнле ҫырмасӑр чӑтан, е калӑпӑр сӑмахран, мӗнле ҫав япала пирки вӑл сан чунра ҫӳрет вӑл. Килте аппа калать, Арҫук тет, мӗн тет, урай хӑмисем кӑштах сиккелеме пуҫланӑ. Анне вилсен тупӑк лартма мӗне урай хӑмисене мӗн тумалла? Юсамалла. Юсамалла, мӗнле господа, ан выляччӑр. Вот шӑлӑмӑн ывӑлӗпе ӗнтӗ шкафсене веҫ кӑларнӑ, мӗн тунӑ ӗнтӗ. Ну, ҫурта пушатнӑ, урай хӑмисене хӗстеретпӗр. Майлаштарса. Анне тепӗр пӳлӗмре. Леш алӑк мӗнӗнче курнан те вӑл ларать, ларнӑ диван ҫине унта темскер хӑйӗн мӗне чӑлханнӑ, темскер, ҫын, темскер кушак ҫӳри ун кунта. Каҫ енне кайрӗ, каҫ пула пулать пуҫларӗ. Анне калать, ну эп каям пуль ӗнтӗ тет. Эп как пуҫлакан. Ну хам киле каяс пуль тет. Мӗнле хӑвӑн килне каян? Ну тет, сире кунта чӑрмантарса тӑмасть ӗнтӗ, эсир ӗҫлетӗр, мӗн ӗнтӗ. Я халь ҫухалса карӑм. Ҫак ҫуртра веҫ улӑштарнине пула Алле шуласа илнӗ. Вӑл пачах урӑх ҫуртра пулнине. Пачах урӑх ҫуртра. Ну, халь каҫа хирӗҫ каймастӑн ӗнтӗ, атя ҫӗр каҫса кай кунта, ыран каян, калпӑр ӑсатса пулать ӗнтӗ, пӗр ҫавнашкал ӗнтӗ. Ҫук ӗнтӗ, ҫук тет ман ӗнтӗ. Вара ну, вӑл тултарнӑ хӑйӗн темле мӗнне, ну, хутаҫ пеккине ӗнтӗ. Унта ҫӑ, унта чӑ, унта ҫав чӑласем, унта темне пӗрне. Ну, тет, ку кушак ҫӳрӗ мана ҫав тери килӗшсе кайрӗ, тет. Парсамастӑр-ши эсӗ мана? Ҫавнашкал, вот, эп калам, ну, кача хирӗҫ тухмалла мар-ха ӗнтӗ тем те. Пирӗн тӑрӑхра эп ас тӑвасса, вот ача чухне те ҫавнашкал карчӑксем килтен тухса каяҫҫӗ те ҫухалаҫҫӗ. Пукалаҫҫӗ. Улшӑнса каяҫҫӗ. Тӑтӑш, тӑтӑш. Ҫула иле манне ҫавнашкал пӑтранса кайса тухса кайсан, хӑш еннелле каять-ха вӑл? Ая тӗрӗслеп тесе. Ну, тухрӑмӑр картишнен те ҫумӑр кӑштах мӗн тӑвать. Эп ҫумӑр та кӑштах ӳкелешен, каҫ пулнӑ, тем те пӗрӗнте. Ҫук ӗнтӗ халь пӗр тухнӑ япала. Каятӑп тет. Кала, кӗрсе тӑмастӑн тет. Ыран тата килеп-ха тет, сирӗнпе ларма лайӑх, калаҫма лайӑх темскер. Вот ҫавнашкал. Халь тухрӑмӑр та урама. Эп а, кӑшталла хӑш еннелле каймалла-ши ӗнтӗ ман тет. Унталла эп калап, пӗлмест ҫавӑ те, хӑш еннелле эс пурӑнан? Унталла пӑхрӗ, кунталла пӑхрӗ, ок тет. Ку тет Кӑтравенисен ҫурчӗ, ку Хресчуксен ҫурчӗ. Чим хатӗр, хӑйӗн ҫуртне пӑхса илчӗ те вӑл. Вот ҫавнашкал пӑтранап ҫав, пӑтранкалап ҫав тет. Ну вот ҫавӑн пек самантсенчен вӑл мунча кунӗ пекки ҫула тата мӗн те Мунча кунӗ спектакльте те ҫакӑн пек сыпӑк пур. Ҫак сыпӑк питӗ. Ну вот ҫавӑн пек Тепӗр чухне калӑпӑр сӑмахран, ну, ятарласа шутласа кӑларам те, вот эп стариксем ҫинчен ҫамрӑксене вот 26 28 леш ҫамрӑксем ҫинчен ҫырма, ну, шухӑшлама юрататӑм мӗншӗн? Вӗсен, вӗсем ман пӗри те пурнӑҫра ҫук ӗнтӗ. Вӗсем мана килӗшет, хӑш енӗпе калӑпӑр. Ват ҫын укҫа пирки ҫав тери шутламасть, чап пирки шутламасть, ят пирки шутламасть, вӑл власть пирки шутламасть, вӑл таҫта темскер шутламасть, вӑл, вӑл пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлать. Эпир ҫамрӑксем калӑпӑр сӑмахран, пире укҫи те кирлӗ, чапӗ те кирлӗ, ячӗ те кирлӗ, хитре хӗрача кирлӗ, ӑна тем те пӗр, тем, тем те пӗр. Вот ҫавӑнпа ытларах мана ҫак стариксем илӗртетчӗҫ, ватӑ ҫынсем, мӗншӗн хам пирки шутлаттӑмччӗ, пӑсӑлса каяс мар калӑпӑр. Укҫашӑн, чапшӑн унта, влаҫа юрассишӗн, пуҫлӑхсене унта йӑпӑлтатассишӗн темскер. Ҫавӑнпа калап, пӗлейместӗн хӑш вӑхӑтра, хӑш япала мӗн ҫуралать. А халӗ шутлап калӑпӑр, халь кӑна мар вӑл ман тахҫанхи шухӑш. Аслӑрах класра вӗренекен ачасем валли ятарласа литература тумалла калӑпӑр, ҫамрӑксем валли. Вот вунтӑваттӑран пуҫласа пӗр выҫиччен ачасем мӗнле пӑтранаҫҫӗ, вӗсен чунӗнче мӗн кӑна пулса иртмест. Килте ашшӗ-амӑшӗ вӗсене ӑнланмасть, юлташсем йышӑнмаҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Пӗрремӗш юрату туйӑмӗсем. Пӗрремӗш юрату туйӑмӗсем. Ӑна килӗштерет вӑл леш урӑххине калӑпӑр сӑмахран. Тумӗ, тем те пӗр. Унта хӑрушла нумай. Эп хам пӑтранса курнӑ унпи. Хам пӑтранса курнӑ. Леш ула курак эс сан темле сӑн хӑвна килӗшмест унта темскер хыткан, тем шуйттан унта ҫавнашкал япаласем питӗ нумай. Ҫав атьсем валли литература ҫук. Вот эп ҫав юхӑма пуҫласшӑн калӑпӑр ҫыравҫӑсене ҫав ҫырта хам та калӑпӑр 65-ре эп халь ҫав вунтӑваттӑри, вунсаккӑр, вунҫиччӗ ҫав атьсем валли калӑпӑр сӑмахран ҫырасшӑн. Е пурнӑҫне пӗлмест, вӗсене те пӗлмест. Но ну, кунта шухӑшласа кӑларан калӑпӑр сӑмахран ӗнтӗ. Ӑна пӗлейместӗн, вон Лев Толстой. Курнӑ пиҫен. Вот пиҫене вӑл пӑхнӑ пуль ӗнтӗ, пӗлмест сӑнанӑ хӑш ку енчен, ку енчен. Хаджи Мурат текен калавҫӑ пӑрахнӑ калӑпӑр сӑмахран. То есть ҫавнашкал ҫуралать ӗнтӗ вӑл. Ага. Ну, Арсений Алексеевич, эсир унччен те маларах акӑ хӑвӑр аннен историйӗпе те пӗчӗккӗн паллаштартӑр ӗнтӗ. Мунча кунӗ спектакль пирки палӑртрӑр, пьеса пирки палӑртрӑр. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха хамӑр хисеплӗ телекуравҫӑсене ҫак спектаклӗн пӗчӗк сыпӑкӗпе паллаштарар. Эсир хирӗҫ мар пуль тесе шутлатӑп. Кӑмӑлпах, кӑмӑлпах. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем Мунча кунӗ спектакль сыпӑкӗпе паллашар-ха авторӗ Арсений Алексеевич Тарасов. Чун пусӑхланса пырать. Йывӑр капла аннене курма. Ватӑлнӑ ӗнтӗ, ватӑлнӑ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах йӑшса кайрӗ. Нимӗн те тӑваймастпӑр. Мӗнле нимӗн те тӑваймастпӑр? Тумаллах. Мӗн те пулин шутласа тупмаллах. Хӑҫанччен ҫапла пӗччен пурӑнтаратпӑр? Тен, ваттисен ҫуртӗнче анне чӑнах та кӑмӑллӑрах пулать. Чунпа хутшӑнма пулать, сӑмах ваклама. Хам та кашни кунах кайса килме пултаратӑп. Эс хӑв халь мӗн каланине илтрӗн-и, Георгий? Аннене ваттисен ҫуртне иксӗмӗр икӗ сывӑ пайпи ывӑлӗ пур ҫинчен хамӑра кун ҫутӑ панӑ аннене ватлӑхра ҫавнашкал намӑс кӑтартма-и? Эс пӗлетӗн-и кам? Пӗлетӗн-и? Кала! Кала! Вӑтанса ан тӑр! Чим, эпир санпа ытлашши хӗрсе кайрӑмӑр пулас. Атя кӳлле. Чӑмса килер. Сивӗнер кӑштах. Эх, ывӑлсемшӗн чӑрмав кӑна пулса тӑнӑ иккен. Ман пурнӑҫ вӗсемшӗн инкек. Турӑҫӑм, мӗн-ма мана ярса памастӑн ҫаплах вилӗмне? Мӗн-ма мана ҫакӑн чул пурӑнтарса ачамсем валли асап тӑватӑн? Ман пирки вӗсен канӑҫ пурнӑҫ ҫук, лӑпланса пурӑнаймаҫҫӗ. Эп вӗсене телейлӗ пулма ҫуратнӑ-ҫке. Ӗмӗрӗме вӗсемшӗн ирттернӗ. Хамӑн ачамсемшӗн инкек кӑна пулса тӑтӑм иккен. Мӗн-ма мана кунашкал пурнӑҫ? Ну, мӗне хисеплӗ телекуравҫӑсем, анчах пирӗн эфирта «Мунча кунӗ» спектакль сыпӑкӗ пулчӗ. Унӑн авторӗ Арсений Тарасов. Паян шӑпах вӑл пирӗн студи хӑни. Арсений Алексеевич, калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Вот кирек мӗнле автор та вӑл хӑй йӗри-тавра мӗн пулса иртнине сӑнать, тишкерет. Пурнӑҫра вара сирӗн ҫапларах чуна хускатакан сӑнавсем пулнӑ тата ҫавӑн пекех кӑпкалатса хӑвармалла ҫак мунча кунӗ пирки спектакль куртӑмӑр та халь тепӗр шухӑш ҫуралчӗ. Паллах, ҫак спектакльсене, вот инҫет телей ҫути спектакль илес пулсассӑн та вӗсене куҫҫульсӗр пӑхаймастӑн. Вот ҫак пьесӑсене ҫырнӑ вӑхӑтра вара вӗсем, ҫак пьесӑсем вӗсем куҫҫульсӗр ҫырӑнма пултараҫҫӗ-и? Куҫҫулӗ тухать пуль ӗнтӗ. Вӗрчӗсен чун витӗр кӑларас пулать-ҫке. Енӗ, енӗ ним те. Тутармастӑр. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ну, ҫавнашкал калаҫсамччӗ те мана вара статьи ячӗ Тарасов ҫынсене макӑртать, хӑй те макӑрать тенче халь ҫавнашкал ятпа. Ну, йӗмесӗр пулмасть ӗнтӗ. Ага. Вот, вот кирек, вот каларӑм ӗнтӗ, вот кирек мӗнле автор та вӑл таврари мӗн пулса иртнине, хӑй йӗри-тавра мӗн пулса иртнине яланах сӑнать. Эсир унччен каларӑр ӗнтӗ, вот ҫак мунча кунӗ вот хӑвӑрӑн аннен сӑнарне те кӗртнӗ эсир. Вот хӑвӑра вара пурнӑҫра чӑнах та чуна пырса хускатакан, тем мӗнле те пулин, тен шӑпа, тен ҫыннӑн пурнӑҫӗ сире ҫапла пырса тивмен-и? Чуна ыраттарман-и? Ну, тӗрӗссипе каласан, ҫав леш сӑнани, курни, ҫырмаллисем нумайччӗ. Вот хӑй кунте 90-мӗш ҫулсенче ҫак темле наци чӗрӗлӗвӗ пулнӑ вӑхӑтра унта тӗлӗнсе каймалла интереслӗ роман нумай пулатчӗ. Унта политика романӗ, пӗлместӗп калӑпӑр сӑмахран. Сӑнарсем, питӗ интереслӗ сӑнарсем, калӑпӑр сӑмахран. Ҫырас шухӑш та пурччӗ. Ну, ҫырмарӑм эп ӑна, ҫыраймастӑм, мӗншӗн тесен, мӗнле господ, ҫыннисене, ну, тӳрех хӑйсене палласа илме пултараҫҫӗ. Пурнӑҫран пек нумай вӑл. Чылай япалана тӗрӗссипе каласан. Анчах та вӗсене ҫак хӑш-пӗр лару-тӑрӑва самантсене кӗртсе яма пулать. Калӑпӑр, ну, ытти мӗн ҫинче, ну, паллах ӗнтӗ. Пур, вот эп хӑй вӑхӑтӗнче мана ҫывӑх хутшӑнма тиврӗ «Любовь и голуби» пьеса авторӗпе Владимир Гуркинпа. Вӑл кунта Шупашкара пӗр виҫ тӑватра килсе кайрӗ вӑл. Кунта Шупашкара айккинче ҫурт туянасшӑнччӗ вӑл. Ҫырса пурӑнман те. Арҫын, давай-ка мӗне ҫурт тупса пар ҫывӑхра. Шыв пултӑр та ҫул пултӑр тесе. Ну, самай, мӗнле калас ӗнтӗ, чунсем ҫывӑхрах пулчӗҫ те эпир унпа ну, тӑтӑш тӗл пулса ҫавнашкал каламас туслашса кан тесе. Ну, самай пӗр чӗлхе тупнӑ ҫавнашкал. Вӑл мана калатчӗ, вот, ну, ӗнтӗ вӑл, вӑл опытлӑ-мӗн, драматург калӑпӑр, пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ ҫын вӑл. Эс мӗнле ҫыран тет-мӗн? Досье тумастӑн тет, папка калӑпӑр сӑмахран. Сӑнар, кашни сӑнара хӑйне вот досье тумалла калӑпӑр. Кӑвак куҫлӑ хӑрах урикскере унта тем тепӗрсем. Эпир вӗреннӗ ҫынсем мар. Вӑл ҫавнашкал пирӗн ун пекки ҫук ӗнтӗ. Вот а пысӑк ҫын, пысӑк ҫыравҫӑсем калӑпӑр, вӗсем ятарласа калӑпӑр сӑмахран ҫав ситуацире ҫын мӗнле калаҫма пултарать или ҫавнашкал ҫын калӑпӑр шухӑшлама пултарать калӑпӑр. Вӗсем ҫавнашкал япаласем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа сӑнани ҫав тери кирлӗ. Курма, эп калаҫ курма пӗлес пулать. Аха, ну апла пулсан, Арсений Алексеевич, кунта ирӗксӗрех вот тепӗр ыйту ҫуралать. Вот лару-тӑрӑва аякран сӑнаса, чун витӗр кӑларса пьеса ҫырса вулакан патне илсе ҫитерсе чуна хускатма пултарчӗ пулсассӑн автор, Тен, вӑл ҫыравҫӑ кӑна мар, вӑл тен ҫурма режиссер та пулса тӑрать? Ну. Вӑл мӗншӗн тесе сӑнара курать вӗт-ха вӑл, вӑл мӗнлерех пулмалла, вӑл тыткаларӑшӗ, ун калаҫӑвӗ, вӑл ҫавна вӗт-ха курса, тишкерсе ҫырать вӗт-ха. Ксения сана кунта калама пултарап. Режиссер кӑна мар, спектакльне лартакан режиссер тен вӑйлӑрах режиссер пулмалла ҫыравҫӑ. Ҫук, ман, ман ун пек ҫылӑх та пур. Мӗне Валерий Николаевич Яковлев, вӑл инҫетре ҫути лартнӑ калӑпӑр сӑмахран мунча кунӗ ытти мӗнсене унта. Унта эп ҫырап калӑпӑр ҫак режиссер тумалли япаласене унта. Вӗсене чунӗнчи кӗвӗ, ҫавнашкал кӗвӗ ҫӗклесе илчӗ те ял ҫийӗн темскер ҫӳле ҫӗклесе карӗ. Режиссер ҫавӑн тӑрӑх лартать леш Инҫетеле ҫутинче калӑпӑр сӑмахран мӗне ярӑнмалли калӑпӑр сӑмахран чучу. Чучу. Вӑл калать вӗсене ҫырма кирлӗ мар. Вӑл режиссерӑн хӑйӗн вӑл хӑй курать. Хӑй курать. Эп ҫырса пачах чӑрмантарма пултарап режиссера. Ҫавӑнпа ну телевидение ӗҫленӗ-ха та эп. Унтан хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑксене айванлӑхра кинорежиссер пулас килетчӗ ман. Вырӑсла пӗлнӗ пулсан каяттӑмччӗ те пуль. Вырӑсла лайӑх калаҫнӑ пулсан. Ну, унта эп шутламан ун ҫине режиссера кӗрекенсем унта юрлама пӗлмелле, ташлама пӗлмелле калӑпӑр сӑмахран. Ну, ҫавӑнпа, ну, шутлап калӑпӑр ҫыравҫӑ, ҫыракан писатель калӑпӑр сӑмахран ҫырнӑ чухне вӑл режиссер пек пулмалла. Артиста, артист пек тӗп сӑнара калӑпӑр. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек калаҫма пултарать-и унта калӑпӑр, ҫавӑн пек ларма пултарать-и, утма пултарать-и ҫынпа. То есть ҫав япаласене. Театр уйӗнчен мана вӑл питӗ нумай пачӗ. Хӑш енчен? Театрта эс пьеса ҫыран калӑпӑр сӑмахран. Енчен те куракан сан, сан пьесӑпа ларнӑ спектакле куракана шута ҫырнӑ чухне шута илсе лармалла. Тӳрех мӗн тӑван, ку тим куракан унта хӗвел ҫаврӑнӑш кӑшлама пуҫламарӗ тесе или ҫаврӑнса тухса каймарӗ калӑпӑр сӑмахран. Ҫыракансем эпир вулакана пачах шутламастпӑр, курмастпӑр. Ҫырапӑр, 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 ҫырапӑр. А ҫав вӑхӑтра вулаканӗ те ӑна кӗнекене пӑрахнӑ вӑл, темскерле унта калӑпӑр сӑмахран. Вот ҫавӑнтен театр вӑл питӗ вӑйлӑ парать. Эп ҫавӑнпа шутлап, режиссер пек пулмалла ҫыравҫӑ. Ҫыравҫӑ пулмалла режиссер. Ҫапла. Но шел пулин те, Арсений Алексеевич, калаҫмалли питӗ нумай. Мӗншӗн тесессӗн эсир пьесӑсем кӑна мар тата ҫавӑн пекех эсир сӑвӑ, сӑвӑсем юрӑсене хайласа ҫырни паянхи кун та вӗсем халӑхра анлӑ сарӑлнисене халӑх юратса итлет. Ак палӑртса хӑвармалла, шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларари, пулнӑ пулнӑ пуль, пурте юрла, юрлатпӑр ҫак юрӑсене эпир шӑрантаратпӑр, чӑнах та вӗсем пурте тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Калаҫмалли питӗ нумай, ҫавӑнпа та эпир шансах тӑратпӑр, тата та эсир пирӗн пата килсе хӑвӑр пултарулӑх пирки тата та тӗплӗнрех, ытларах калаҫса, чуна уҫса калаҫасса эпир шансах тӑратпӑр. Вот Ксения, Ваня, эп. Халь 65, 70, 75, 80, 85 тултараҫҫӗ, сирӗн пата килсех тӑраҫҫӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавах сире, Арсений Алексеевич, килнишӗн. Тепӗр хутчен сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывлӑхсем, вӑй-хӑватсем аван пулччӑр. Тавах. Арсений Алексеевичпа калаҫас пулсан кунта пӗр сехет те ҫитмест. Кунӗпе те ҫитмест вӑхӑт. Ҫапла. Но мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ҫеҫпӗл Мишши, Петр Осипов ячӗллӗ литература, журналистсен Ҫемен Элгер, Иван Яковлев ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Чӑваш Республикин писательсен, журналистсен союзӗн пайташӗ, Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Арсений Алексеевич Тарасов пулчӗ. Эпир вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен палӑртар-ха, эпир халӗ паянтан кӗске отпуска каятпӑр, ҫавӑнпа та эпир сирӗнпеле кӗҫех тӗл пулӑпӑр-ха тата та сире эфирта тӗл пулса тутлӑ ыйхӑран вӑратӑпӑр. Ир пулсан, ир пулсан кӑларӑм пулчӗ туссем, сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Апла пулсан пурне те паянхи куна аван, кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Канмалли кунсем те ҫав тери аван иртчӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.